No peb tsoom niam tsoom txiv txhua txhua leej txhua tus nyob rau hnub no no ces kuv Nkauj Mai kuj yuav rov qab los xa ib hauv kuab tshuaj mus kho rau txiv neej qhov chaw sov li ntawd na. Ntawm no ces yuav xa tuaj mus rau nram Hải Dương yom, tuaj mus rau Hải Dương, Hải Phòng, thov txim os, yog Hải Phòng na. Ces kuj xa mus rau ib tug me tij nram ko. Tus neeg twg uas nws sib pheej uas yếu sinh lý los yog tias mob rau nws qhov chaw sov lawm na yom. Ces cov tshuaj nyob tuaj rau hauv no no ces kuv Nkauj Mai xav tso rau cov kho mob ncauj plab ne, cov kho mob raum ne, mob leeg mob pob txha ne, thiab es nim no hạ huyết áp pub rau nej li ntawd na. Ces hnub no nej yog ib tug neeg uas sib pheej mob mob nej qhov chaw sov xws li tias nws tau o los yog tias nws muaj paug ne, nws tau nruj ob txoj leeg hlab noob qes ne, los yog tias lub cev tau txias thiab tau khub cev thiab tau kem kua qab zib thaum nrog tus hlub pw lawm no na, ces los nrog kuv Nkauj Mai siv cov tshuaj no na. Cov mob noob qes hlauv los yog tias noob qes tau muaj teeb meem li ntawd no ces kuv kho rau cov me nyuam yaus thiab cov Hmoob laus tib si li ntawd. Yog tias hnub no nej twb xav tau kuv cov kuab tshuaj ntawm no no ces nco ntsoov los hu rau kuv na. Qhov no ces yog cov tshuaj da na. Thaum twg hais tias tuaj txog rau nej lawm no ces nej muab thaij kom tag du lug, thaij du lug los kuv thiaj qhia từng cái từng cái mus no ces nej thiaj paub siv li ntawd na. Ua ntej ces yuav haus pob no kom mus thải độc thải dịch nyob rau nej lub cev kom tau li 5 hnub no yom. Ua ntej tsheej 5 hnub ntej nej mam los haus cov no. Thaum nej los rhaub haus cov no ces kuv yuav hướng dẫn kiag rau nej hais tias tsis tas kom nej tsuab ntau ntau, nej tsuas yuav tsuab kom tau ib txaum li ntawm nej qhov tes tuav tau no xwb na yom. Nej tsuab ib txaum li no rhaub kom tau li 2 lib dej txog 3 lib dej rau kuv Nkauj Mai haus thaiv dej txhua hnub. Ho cov ntawm no hnub twg koj haus cov no lawm no ces koj yuav tsum tau da cov no li ntawd na. Yuav los tsuab ib qho rau no nyob rau lub ấm siêu tốc los xij, nej yuav muab rhaub ua ob peb lwm rau ib hnub rau nej da ib hnub txia kom txia tau li 5 hnub yom. Ces qhov no txaus rau lawv txia rau tsib zaug, da rau tsib zaug na, tương đương với 5 hnub li ntawd na. Ces peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws, tsis hais tus nyob deb nyob ze, tus poj niam los yog tus txiv neej nws tau raug muaj teeb meem nyob rau nws lub nruab nrog cev no ces los rau ntawm qhov chaw sov na yom, ces los hu rau kuv Nkauj Mai tau na. Cov tshuaj no ces yog cov rau mus kho rau cov poj niam thiab txiv neej qhov chaw sov, qhov tau kem kua qab zib los yog hais tias tau uas nim no uas mob muaj qog rwj qog ntshav li ntawd na. Es yom, luôn luôn thaum twg kuv cov tshuaj twb faim nej qheb kiag los no, cov twg muaj ib pob li no no ces yeej yog Nkauj Mai li na. Yog hais tias tsis muaj cov ib pob li no ces nws tsis yog Nkauj Mai li na, hais paub ntawd ne. Vim li cas kuv ho luôn luôn muab tus no pub dawb rau nej yom? Tus ntawm no no ces yog ib tug uas rau mus rhaub tawm nej lub cev ntaj ntsug ntawd yom, ces nej thiaj li yuav zoo tau kab mob li ntawd. Vim tias txog txij nej txog ntawm kuv ces nej twb siv tshuaj ntsuab ntau tshaj na. Nej siv tshuaj ntsuab ntau heev lawm na yom. Nej siv tshuaj yib xeeb los kuj siv lawm, cov tshuaj no ntsuab li no los nej yeej siv ntau tshaj na yom. Ces kuv faim luôn luôn muaj tus ntawd mus daws nej, kuv thiaj li kho tau nej na, kuv thiaj li yeej nej na. Tsis li ntawd ces kuv tsis muaj tus no no ces kuv yeej kawg coi như tias kuv cov tshuaj mus rau nej los yeej zoo tuab yam li yam lawv cov tuaj rau nej xwb na yom.